Kejut. Eh, ajak boné kan apa balik? Sekarang ya? Ajak boné kan? Tahu, tahu. Pesakan nih. Ya lah, si uluk-uluk nih. Aduh, Déwa Ratu, tidak ngambil. Panitia sih apa banten. Jadi kerauhan nonton. Konén kuning sama kerauhan nonton dong. Ini yang lancah neneknya. Tuh Déwa Ratu Kargita mana rinjang lamun muka jadi nembe tidak mriki ngaturang ayah Déwa Ratu kadén té ramé tuh. Penonton suba ajak siu nanggung. Tanggun-tanggun ngene di Déwa Ratu, dan ija sami penonton ilang. Kijo. Hah? Apa saya nawang ada saudara ini di Gedung Maria? Dan ini tidak menggema, ini Déwa Ratu. Nak nengeh, guys. Nggih, kesian, Gus. Berpikir ya, Gus, minggu ini, to ninggal teluh wani. Ah, berpikir. Ah, sekan, ampun. Ya, satu silah gigi, Gus, Déwa Ratu berpikir, lo mau wani, udah pergi, no, Déwa Ratu. Kan makin tidak asli, oke. Dasar yang muni di menonton tiang asli luh. Sampun sumangga saya titiang asli luh. Genjoh kita mriki ngaturang ayah Déwa Ratu kadén titiang liunan penonton. Titiang ajak te tamu-tamu siu niki nonton Déwa Ratu yang penting luar biasa. Segitu. Oh, pemakas makin niki nak wénten calonarang. Kan kénten ya suba calonarang nak di tengah. Wong tua jaman pidan wong hayang konén suud calonarang dadi sing mulih. Sira ja mulih nggih. Konén suud calonarang. Cek di perempat jaga. Pani, apa dadi niki alit-alit niki Déwa Ratu? Cantik. Ah, kita wong tua jaman pidan, ah. Ah, gitu. Ah, sekarang. Kan sing suud calonarang sing dadi mulih. Tonton calonarang kanti suud, pang sing sepi, itu maksudnya. Oh, Déwa Ratu luar biasa, diastu jak muni penonton semangat luar biasa, dija ngalih. Oh, muli dija kadén niki penonton nonton mriki, joh, Gedung Maria. Oh, sampun sami ngajeng nggih. Durung. Senggol delok neh. Sing ngajeng. Ih, Betara. Pan, tiang konén masih manut ngajeng, tiang orang. Oh, sekan nih, ulih dini neken tiang niki Déwa Ratu panitia cepat-cepat ini yang luar biasa juga ngalih. Oh, apalagi makin ini acara HUT ulang tahun. Tidak ada calonarang, juga ngalih. Oh, luar biasa, tepuk tangan sebetulnya. Ini aja tuh. Gitu, yang segitu. Oh. Dirgahayu buat napi niki wastane ulang tahun? Ah, napi niki wastane ulang tahun? Sira ning. Sira ning. Sing tawang. Kalingan. Ibi tiang beli buah, buah ané cenik-cenik, ané manis, ané jeruk nika 50.000 akilo. Tuni tiang numbas di 75. Oh, lumayan, menék, sing kéto, Bu. Jati, Bu. Tapi Ibu kadén beli jeruk. Sing tawang. Sing kéné, sing kéto, pang sing tiang mémél kemudian. Pang sing tiang cau-cau, niki tiang aturang ayah. Sadurung tiang lantur, budaya tiang aturang panganjalian. Om Swastiastu. Wawané mani pisan, ané Pak Dika nika durung. Nika Pak Delon-Delon nika, Delon-Delon bucu-bucu Tenggara nika. Om Swastiastu. Oké. Nih, tambah sambil nih, nika Déwa Ratu monggo Ibu. Nih, nih, yang penting semua salam om swastiastu tiang sautin, no. Mangkin tiang memperkenalkan diri, no. Pang sing bingung penonton Ida sinareng sami, sing kéto nyén, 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 no. Wastan titiangé Gék Dora. Yang asli uling Gadungan, sebenarnya tiba di Gadungan, kita tiba jangan terang aja, tiba di dalam sekolah di desa, kita sami seduanya titiang. Hah? Pamekas mangkin niki wastané wénten calonarang sané majudul sing kéto? Oh, Déwa Ratu. Tiang sang. Calonarang puniki anu, niki dadanya wénten mangkin titiang niki, dados mangkin titiang panyeroan niki ring jagat Dirah, kénten. Oh, ngelah titiang nyama, ngelah titiang mangkin nyaman titiang ini paling jegég, ané jeneng majero buah pungsil cenik tipit. Ajak titiang sadaya sawai-wai niki ngaturang ayah ring jagat Dirah, Déwa Ratu, dija kena lakoné. Kulit ini sing pesu-pesu. Oh, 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 oh. Kéto nyen to, nah titiang nyama to, nah dija kena lakon to, tuni dadi tiang bepeas, ke senggol, dagang itlon, dauhné, dagang sosis, sedajan, daging, Déwa Ratu, cek paling, dija kena lakon to, tuni rereh titiang to, kéto nyaman titiang to, tuni, ané mawasta wadani lo karung, Déwa Ratu, sebut jenengné, sebut cara bungsil, cenik, ribet, Déwa Ratu, ké. Rai. Rai, rai, rai. Uwé, ini tegelar, gelar, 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 gelar tembok lo, creng. Rai. Apa? Sing kena apa nyén, Rai? Rai, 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 rai. Nyéné. Nyéné melah di banyu matur, melah, melah di banyu matur, melah, melah di banyu matur. Oké. Sing kena apa nyéné sujatiné? Ih, sing tawang. Nyéné pe Déwa Agung Istri né sebelah wai, mecak bungut gitu to, nah. Déwa Agung Istri titiang sira. Né, ya, I Rarung, né, I Rarung, I Rarung, kéngkén maksudnya, kéngkén maksudnya sebenarnya. Oh, I Luh Karung. Wéh, adi I Luh Karung, ini mula ya. Oh, ya, maksudnya sebenarnya tentang Rai. Ini kan cara bungsilnya, kan cara bungsil sing kéto, sing caranya Rai, sing kéto caranya bener kéngkén, bener caranya kepala, sing kéto caranya jelek-jelek, tahu, Mbak, abis jelek-jelek, sing kéto, sing bener caranya, masa kéto caranya Rai, sing kéto, sing bener masa jelek-jelek, Mbak, abis jadi itu, sing kéto, sing bener ngomong, Cara-cara cicing, kudu peking kain-kain, kudu ini Déwa Ratu. Nah, apa idam-idam, mémé idam Déwa Ratu di kéné pada kencing saja Déwa Ratu. Saja ini gitu, no. Pengen. Rai. Kan pesu apa sing? Rai. Ah. Ramé nak kebalik tuh, Rai. Tuh, Déwa Ratu nak kebalik, bo akéh Déwa Ratu siu nanggu. Nanggu kuda. Né, betanggu nemu né. Nyi, ja ada-ada kan, Nyi, ya. Yé, semangat luar biasa, penonton uling Gumijo, ada uling di Selat, mabalik. Selat Ijo. Selat Tembok. Wéh. Yén setelah ramé, udah kita ada tepuk tangan, ada yang semangat luar biasa, catur raya, tolong, Nyi, ya. Oke, tuh. Ayo, dengan semangat kita sama-sama saja, Bang, yang tidak, kita tidak tepuk tangan, yé. Oh. Sangat luar biasa di terminal. Ada, Rai, ya. Rai. Ah. Jani cang pesu, Rai. Jani pesuang dengan lemah guminya. Sekan nenek itu yang jani cang pesu, dija pesuang cang, Rai. Dija pesuang ini.